Naaiv ih hnoi mbuo aengx borqv jienv hoqc taux Janx nyei waac heuc syncretism, sienx zorpc nyei jauv. Syncretism naaic, from birth to death naaic, yiem cuotv seix taux nzuonx seix naaic mbuo mienh sienx zorpc. Ih hnoi benx series number 2. Liuz ih hnoi mbuo lengc jeiv mbuo hoqc taux oc, sickness, butv baengc nyei jauv oc. Mbuo mienh dongh sienx liuz Tin-Hungh, mbuo sienx zorpc nyei jauv yiem butv baengc. Liuz mbuo oix mangc taux buo nyungc oc, mbuo mangc taux dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo hnangv nor mangc taux baengc nyei jauv. Sienx liuz Tin-Hungh oc, ninh mbuo hnangv nor sienx zorpc yiem baengc nyei jauv. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou njaaux taux mbuo hnangv nor horpc zuqc mangc taux baengc nyei jauv. Yiem cuotv seix taux nzuonx seix naaic mbuo mienh maaih sienx zorpc camv nyei oc. Liuz jiex daaih mbuo duqv hoqc taux sienx zorpc yiem gu'nguaaz. Ih hnoi mbuo hoqc taux oc, sienx zorpc yiem naaiv butv baengc nyei jauv. Mbuo buatc lorqc, sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Mv baac camv nyei mbuo corc sienx zorpc. Liuz nor wuov zuqc hnoi mbuo zuqc hoqc taux Tin-Hungh nyei waac, liuz Tin-Hungh nyei waac bun mbuo haih duqv bungx nqoi, haih sienx duqv zuqc oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou, liuz nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Sorng mbuo maaih Ging-Sou nor koi mingh wuov Yaagorpc Sou da'hmz zaang 13 yiemc mingh taux 18 yiemc. James chapter 5, verse 13 to 18. Yaagorpc Sou da'hmz zaang 13 yiemc mingh taux 18 yiemc oc. Sorng mbuo buatc nor mbuo juangc jienv doqc liuz, liuz mbuo mangc taux dongh mbuo sienx zorpc nyei jauv yiem taux butv baengc nyei jauv oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yiem meih mbuo gu'nyuoz haaix dauh maaih kuonx naanc fai? Wuov dauh oix zuqc daux gaux. Haaix dauh maaih orn-lorqc fai? Oix zuqc baaux ceng Tin-Hungh nyei nzung. Meih mbuo haaix dauh butv baengc fai? Oix zuqc heuc jiu-baang mienh gox daaih tengx daux gaux yaac dengv Yesu nyei mbuox zorqv youh hietv jienv ninh nyei sin. Daux gaux wuov zanc oix zuqc longc sienx fim, wuov dauh nyei baengc ziouc longx aqv. Se gorngv ninh baamz zuiz, Tin-Hungh yaac guangc ninh nyei zuiz. Hnangv naaic, meih mbuo laanh oix zuqc nyiemc zuiz bun laanh. Laanh oix zuqc tengx laanh daux gaux, meih mbuo nyei baengc ziouc longx mi'aqv. Kuv mienh daux gaux, ninh daux gaux nyei waac maaih qaqv yaac maaih lingc haic. E^li^yaa se yietc dauh baamh mienh, maaih fiem-fingx hnangv mbuo nor. Ninh longc hnyouv njiec qaqv daux gaux, tov Tin-Hungh maiv dungx bun lungh duih mbiungc, lungh ziouc maiv duih mbiungc buo hnyangx-bienx. E^li^yaa aengx daux gaux, lungh ziouc duih mbiungc, ndau yaac cuotv gaeng-zuangx aqv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux, tov Tin-Hungh njaaux mbuo ih ndorm oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh. Ziouv aah, yie mbuo hiuv duqv dingc meih se zoux ndie-sai nyei ndie-sai. Meih zorc yie mbuo nyei hnyouv, zorc yie mbuo nyei sin, zorc yie mbuo lingh wuonh nyei baengc wuov dauh Ziouv. Zaangc Diex, ziex dauh mienh dongh yie mbuo duqv lingh wuonh zorc longx liuz, maaih camv nyei yie mbuo sin maaih baengc. Zaangc Diex, yie mbuo sienx dingc Ziouv meih zoux ndie-sai. Mv daan hnangv, meih yaac bun baamh mienh nyei mienh maaih cong-mengh haih zaah cuotv daaih, hiuv duqv gorngv haaix nyungc baengc oix zuqc longc haaix nyungc ndie tengx zorc. Mv gunv gorngv zorc liuz mv haih ndutv, mv baac haih heng deix bun yie naaiv seix zaangc yie mbuo haih diev duqv. Yie mbuo laengz zingh oc Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv dingc gorngv Zaangc Diex, cuotv liuz Ziouv yie mbuo maiv lamh dorngx kaux. Weic naaiv yie mbuo norm-norm ziangh hoc yie mbuo zuqc bangc kaux meih. Hnangv yie mbuo tauv qiex nor, Zaangc Diex, yie mbuo zanc-zanc tauv qiex, tauv camv gorx liuz yie mbuo la'kuqv mingh. Mv baac diemv-diemv qiex yie mbuo maaih tauv se weic Ziouv bun yie mbuo hnangv, weic Ziouv bun meih nyei qiex bieqc yie mbuo nyei maengc daaih. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yie mbuo nyei sin zaangc maaih wangc siangx se weic Ziouv goux jienv mbuo nyei sin hnangv oc Zaangc Diex. Maaih mv dien maaih norm dorngx faix nyei yie mbuo nyei sin mv zoux gong mv horpc. Zaangc Diex, yie mbuo zungv maaih baengc mi'aqv. Yie mbuo nyei sin gengh mbuoqc horngh peix fuc haic, Ziouv zeix daaih. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc Zaangc Diex, bun yie mbuo zieqv duqv naaic, bun yie mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, bun yie mbuo gengh haih duqv bungx nqoi yiem zien leiz, bun yie mbuo mv dungx sienx zorpc mienv nyei jauv, mv dungx nzuonx mingh yiem loz nyei jauv, Zaangc Diex. Lengc jeiv yie mbuo siang-sienx daaih wuov deix, bun yie mbuo haih hiuv duqv naaic, haih buatc taux naaic, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Hnangv yie gorngv nor, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux Janx nyei waac heuc syncretism oc, fai sienx zorpc. Zorqv sienx Yesu nyei jauv daaih zorpc sienx mienv nyei jauv. Liuz zoux gorx bun sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic mv lengc. Zorpc zinh ndaangc mbuo sienx nyei oc, zinh ndaangc se gorngv mbuo sienx mienv nyei jauv mbuo hnangv nor zoux nor, ih zanc sienx Tin-Hungh daaih nor daaih mbuo hnangv nor zoux. Yiem mbuo sienx zorpc nyei ziangh hoc nor, mbuo yiem naaiv naaic maaih taux biaa nyungc dongh mbuo sienx zorpc nyei jauv. Gorngv taux gorngv sienx zorpc oc, yiem mbuo Iu-Mienh naaic, mbuo mv daan gorngv yiem cuotv seix, yiem gu'nguaaz nyei jauv, mv baac mbuo yiem butv baengc nyei jauv, mbuo yiem dorng jaa nyei jauv, mbuo yiem nzuonx seix jauv naaic, mbuo sienx zorpc camv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Weic naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh jienv nyei oc, bun mbuo zuqc zaah longx deix hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv maaih camv mienh mbuo sienx liuz Tin-Hungh, ninh mbuo zuotc jienv mienv nyei jauv zoux hnangv. Liuz ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv sienx Tin-Hungh mienh zuqc hnangv nor zoux. Weic naaic liuz oc, mbuo buatc ninh mbuo zoux daaih mv lengc aqv, zoux daaih mv hnangv gorngv sienx Tin-Hungh nyei jauv. Liuz wuov nzunc mv daan gorngv mbuo haih mangc taux ga'nyiec dongh ninh mbuo mv zaangc jiex zienh, mv zaangc jiex mienv nyei mienh, ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo hnangv nor zoux oc. Mbuo yaac mv zuotc taux ninh mbuo nyei nyungc, liuz mbuo zuotc taux zinh ndaangc ninh mbuo sienx daaih nyei mienh zuotc jienv ninh zoux nyei sic ninh mbuo daaih zoux. Ih zanc oc, maaih ziex nyungc ih hnoi yie bun mbuo mangc muonz nyei dongh mbuo zoux nyei naaic yietc mouh setv dongh mbuo sienx mienv nyei jauv oc. Yiem naaiv naaic hnangv nor. Liuz jienv nyei bun mbuo mangc taux, gorngv taux naaiv oc, mbuo mienh yie da'yietv nyungc yie bun mbuo mangc taux butv baengc nyei jauv. Sienx mienv nyei mienh ninh mbuo hnangv nor mangc taux oc, Janx nyei waac heuc animistic worldview of illness, sickness. Sienx mienv nyei mienh aah, hnangv haaix nor mangc taux fai buatc taux butv baengc nyei jauv. Sienx mienv mienh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, nyungc-nyungc ninh mbuo sienx naaic, nyungc-nyungc naaic maaih mienv nyei. Mv gunv longx fai waaic nyei sic, ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo buangh zuqc longx nyei sic fai buangh zuqc waaic nyei sic naaic, ninh mbuo sienx gorngv maaih mienv nyei oc. Naaiv naaic longx nyei sic cuotv daaih oc, ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo mienv tengx ninh mbuo. Waaic nyei sic cuotv daaih ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo mienv hoic ninh mbuo, muoqv ninh mbuo oc. Fai mienv lorz nyanc nyei eix leiz mbuo mienh mangc naaic gorngv hnangv oc. Maaih camv nyei gengh zien nor, mbuo baamh mienh aah, mbuo zoux liuz sic mbuo mv oix ndaam-dorng. Mbuo zoux liuz sic mbuo ganh mv oix ndaam-dorng liuz mbuo guaix mienv gorngv naaic daaih laaix mienv zoux hnangv. Fai gorngv mienv hnangv nor zoux hnangv, mbuo ganh zoux liuz nyei jauv, mbuo ganh zoux nyei zuiz oc, mbuo mv oix ndaam-dorng liuz mbuo pienx bun mienv liuz. Mv gunv gorngv mbuo zaangc mienv, mbuo gorngv mbuo zaangc mienv nor, mv baac mbuo zunc mienv nyei jauv hnangv. Gorngv laaix mienv muoqv mbuo nor, mbuo ganh zoux liuz hoic mbuo ganh oc. Mbuo ganh zoux nyei zuiz mbuo ganh zuqc ndaam-dorng, mv baac daaih mienv muoqv mbuo, daaih mienv hoic mbuo. Mbuo buatc maaih ziex nyungc nyei oc, yiem mbuo zoux nyei jauv naaic, mv zuqc gorngv muonc mv baac mbuo hiuv duqv nyei. Maaih ziex dauh mbuo buatc ninh mbuo ganh ginv zoux liuz ninh mbuo ganh naaic mienv muoqv ninh mbuo, mienv hoic ninh mbuo zoux hnangv. Sienx mienv nyei mienh oc, ninh mbuo zanc-zanc gamh nziex ninh mbuo dorngc mienv. Weic zuqc zoux dorngc mienv nor, yietc nyungc naaic bun cing gorngv ninh mbuo dorngc mienv naaic, ninh mbuo butv baengc. Naaic daaih mienv muoqv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo zoux dorngc nor daaih ninh mbuo gengh butv baengc. Butv baengc naaic benx nyungc hinc yaangh daaih bun ninh mbuo gorngv taux gorngv naaic ninh mbuo zoux dorngc mienv nyei jauv. Sienx mienv mienh naaic ninh hnangv nor sienx oc. Se gorngv dorngc mienv nor, gengh zuqc mienv hoic ninh mbuo, zuqc mienv jauv ninh mbuo, win ninh mbuo, deix baav ninh mbuo butv baengc, ninh mbuo buangh zuqc sic fai ni, zoux haaix nyungc yaac mv wangc fai ni, ninh mbuo ganh nyei buonv-sin maaih baengc nyei jauv ninh mbuo daaih laaic duqv mienv nzengc aqv. Weic naaiv mbuo haiz oc, taux Meiv Guoqv deic-bung daaih mbuo buatc maaih ziex dauh maaih ziex nyungc wuonh baengc ninh mbuo laaic duqv mienv hoic ninh mbuo. Maaih ziex nyungc ninh mbuo laaic gorngv zoux naaiv zoux wuov laaic mienv nyei jauv. Wuov zuqc hnoi nor mbuo gengh buatc mbuoqc horngh nyei. Ninh mbuo, mbuo ndongc naaiv gamh nziex mienv oc, ninh mbuo zoux haaix nyungc gamh nziex, suiv dorngx yaac gorngv gamh nziex, zoux haaix nyungc gorngv gamh nziex gorngv mienv. Zoux liuz zuiz oc, mv baac yietc nyungc yie mbuoqc horngh naaic dongh nyungc mienh hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo sienx nyei naaic mv doix-diuc. Sorng mbuo zaah mangc taux ninh mbuo sienx mienv nyei jauv naaic mv doix-diuc naaic hnangv nor. Ninh mbuo doix-dekc jauv. Ninh mbuo naaic gamh nziex gorngv mienv, zoux haaix nyungc gorngv ninh mbuo nzauh jienv ninh mbuo dorngc mienv, zoux haaix nyungc dauh dorngc mienv oc. Mv baac se gorngv ninh mbuo zoux liuz zuiz oc, mv baac ninh mbuo mv oix ndaam-dorng ninh mbuo zoux nyei zuiz. Liuz nor ninh mbuo pienx gorngv naaic mienv muoqv ninh mbuo hnangv lorqc, mienv hoic ninh mbuo zoux hnangv lorqc. Ninh mbuo mv oix ndaam-dorng ninh mbuo zoux nyei, liuz ninh mbuo pienx bun mienv. Zoux liuz waaic sic pienx bun mienv gorngv naaic mienv heuc ninh mbuo zoux. Guaix mienv, pienx bun mienv. Corc maaih nyungc daamv hnangv nor zoux nyei, mv baac zoux diuh nyungc nor gamh nziex gorngv mienv fungc aqv. Mv baac zoux waaic nyei jauv liuz nor pienx bun mienv oc, naaic mienv muoqv mbuo, mienv daaih nduov mbuo zoux, mienv heuc mbuo zoux. Maanc toix ninh mbuo ganh zoux liuz mv oix ndaam-dorng nor, hungh hec gorngv bun mbuo mv oix ndaam-dorng liuz mbuo gorngv mienv heuc mbuo zoux mi'aqv. Sienx mienv nyei mienh oc, ninh mbuo zanc-zanc gamh nziex jienv yiem. Ninh mbuo laaic duqv gorngv nyungc-nyungc ninh mbuo duqv buangh naaic, daaih weic ninh mbuo duqv buangh fai ninh mbuo duqv zipv naaic, yaac yiem ninh mbuo hnangv nor caux mienv horpc nyei jauv. Ninh mbuo hnangv nor caux ninh mbuo spirit, caux ninh mbuo mv deix ong-taaix-ngaeqv, ninh mbuo haih zoux duqv horpc ninh mbuo duqv nyei naaic hnangv nor. Ninh mbuo haih yiem ninh mbuo jiu tong nyei jauv naaic ninh mbuo duqv nyei naaic hnangv nor. Zoux, ninh mbuo zoux fai mv zoux fai zoux zuqc fai zoux dorngc fai horpc fai mv horpc fai naaic ninh mbuo buangh nyei sic naaic hnangv nor cuotv daaih. Mienv naaic gengh muonc gorngv bun taux ninh mbuo mv fungc aqv. Zoux mv diev haaix nyungc aqv baac oc, mienv haih muoqv ninh mbuo, haih hoic ninh mbuo nyei. So ninh mbuo zanc-zanc hnangv Janx nyei waac gorngv nor, caaiv jienv jaux yiem aqv, ninh mbuo zoux nyei sic naaic zanc-zanc faix fim jienv, zanc-zanc gamh nziex jienv nyei. Ninh mbuo sienx mienv nyei mienh naaic ninh mbuo hnangv nor. Ninh mbuo mv longx oc, mv longx fai maaih haaix nyungc baengc fai maaih haaix nyungc nyauv nor, o, daaih ziouc mbouv dangh aqv. Daaih ninh mbuo mienv lorz haaix nyungc nyanc fai ninh mbuo zoux haaix nyungc dorngc aqv. Wuov zanc ninh mbuo mbouv ninh mbuo naaic gaax ninh mbuo mienv oc, ninh mbuo zoux haaix nyungc dorngc nor, wuov zanc ninh mbuo mienv gorngv mbuo oc sienx mienv mienh fai tengx ninh mbuo mbouv mienh gorngv naaic daaih zoux haaix nyungc, zoux haaix nyungc dorngc ninh mbuo. O, wuov zanc hnoi ninh mbuo zuqc ziec dangh naaic aqv, zuqc zoux dangh naaic aqv. Liuz nor, Janx nyei waac gorngv appease oc, appease dangh ninh mbuo nyei mienv, zoux bun ninh mbuo mienv a'hneiv dongh ninh mbuo dorngc nyei jauv. Liuz nor daaih bun ninh mbuo mv zuqc buangh zuqc sic. Hnangv maaih deix mienh nor, ninh mbuo butv haa. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, maaih dauh mienh gorngv mbuox daux gaux, ninh mbuo zuqc mingh zoux mienv weic zuqc ninh mbuo butv wuonh baengc, butv haa nor. Yie gorngv mbuox ninh mbuo zuqc faix fim deix nanv gaengh nyei jauv, mbuo faix fim deix mienh tauv qiex, mbuo zuqc faix fim deix nyanc hnaangx nyei jauv, nyanc zorpc nyei jauv, mbuo zuqc faix fim deix. Mv duqv juangc jienv njapv oc. Meih butv haa nor, ndamv daaih an jienv meih nyei yienv nyanc. Ninh mbuo gorngv, o, meih hnangv naaiv gorngv daaih naaic, naaic ninh mbuo mv horpc, ninh mbuo mv oix. Mv baac daaih zuqc zoux dangh mienv daaih naaic, ninh mbuo mv longx naaic, daaih laaix mienv muoqv ninh mbuo, butv wuonh baengc naaic. Mbuo buatc nyei, ninh mbuo zoux nyei jauv naaic hnangv nor nyei. Zorqv ninh mbuo mbouv liuz nor, mienv oix longc haaix nyungc nor ninh mbuo bun wuov nyungc aqv. Liuz nor ninh mbuo sienx gorngv naaic daaih hnangv nor nor daaih longx aqv. Ziec liuz nor daaih longx aqv oc. Ninh mbuo wuov zanc hnoi nor lauh deix ziangh hoc mv gunv ninh mbuo ganh wuonh baengc haih longx fai, ninh mbuo gorngv naaic mbouv liuz nor daaih longx mi'aqv. Mv gunv nor ninh mbuo duqv ndie, ndie-sai ndie bun ninh mbuo nyanc liuz mv baac daaih naaic mienv a'hneiv ninh mbuo mi'aqv. Ninh nor daaih ninh mbuo duqv longx aqv, weic zuqc naaic hnangv nor. Mv gunv gorngv ninh mbuo ganh maaih buonv-sin nyei baengc, wuon-baengc fai haaix nyungc baengc dongh ninh mbuo zoux daaih hoic nyei oc. Hnangv mbuo zoux nyei zuiz naaic maaih ziex nyungc mbuo zoux daaih hoic oc. Zoux mv luonx horngc nyei sic maaih ziex nyungc baengc hoic mbuo ganh nyei sin. Goux ganh nyei sin mv cing-nzengc oc, dorh ziex nyungc daaih doqc mbuo nyei sin, hoic ziex nyungc. Naaic mv zeiz mienv muoqv oc. Maaih ziex nyungc mbuo zoux hoic mbuo ganh, maaih cancer fai ziex nyungc jauv naaic, maaih deix naaic mbuo ganh hoic. Janx gorngv jauv oc, meih buov in-mbiaatc, meih hopv diuv naaic, hoic nyungc piem baengc, hoic nyungc haan nyei baengc. Liuz meih maaih deix daaih meih laaic duqv gorngv naaic mienv muoqv. Ninh mbuo hnangv nor hnamv taux oc, daaih mienv aqv. Mbuo zuqc hoic nor mbuo bangc taux zaangc wuov joux waac bun ninh mbuo naaic mv zuqc mi'aqv. Zaangc mienv mienh gorngv ninh mbuo zaangc mienv nor, ninh mbuo zaangc wuov joux waac naaic mv zuqc bun ninh mbuo, mv zeiz zaangc, ninh mbuo benx zunc. Mbuo mangc duqv longx nyei oc. Zaangc mienv mienh naaic se gorngv ninh mbuo mv longx nor, ninh mbuo zunc mienv. Ninh mbuo gorngv, se gorngv meih oix longc haaix nyungc nor mbuox yie, yie bun daaih. Meih oix zuqc bun yie longx naaiv, zuqc tengx yie naaiv. Ninh mbuo zoux haaix nyungc houv nyei ga'naaiv oc, houv nyunc fai haaix nyungc, ninh mbuo oix mingh haaix ndau zoux haaix nyungc fai zoux zuiz nyei jauv oc. Ninh mbuo gorngv, se gorngv mienv oix nyanc haaix nyungc, oix longc haaix nyungc nor, tengx yie naaiv. Naaic ninh mbuo zaangc fai ninh mbuo zunc? Naaic ninh mbuo benx ninh mbuo zunc mienv nyei jauv, ninh mbuo mv zeiz zaangc oc. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo zaangc wuov joux waac zungv zuqc, ninh mbuo sienx nyei zungv doix-dekc nzengc mi'aqv. Se gorngv mbuo gengh zaangc nor, zaangc naaic mbuoqc, zaangc naaic muangx, zaangc naaic fu-sux, zaangc naaic ei, zaangc naaic mv zeiz zunc, zaangc naaic mv zeiz heuc, zaangc naaic mv zeiz gorngv nduov, zaangc naaic mv zeiz guaix taux ninh mbuo. Mbuo mv haih gorngv guaix taux laaix mienv liuz mbuo bun naaiv zorqv mbuo zaangc mienv nyei mienh. Mv baac naaic mv zeiz oc, naaic mbuo zunc nyei. Zaangc naaic weic zuqc puix duqv liuz mbuo cingx daaih zaangc, mbuo zieqv duqv naaic. Sienx Giduc mienh oc, wuov zuqc hnoi nor, ninh mbuo sienx mienv, ninh mbuo hnangv nor sienx oc, taux butv baengc nyei jauv liuz. Liuz wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo mv hoqc Tin-Hungh nyei waac. Mv hoqc Tin-Hungh nyei waac oc, liuz wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo sienx zorpc nyei jauv. Yiem zinh ndaangc sienx Tin-Hungh daaih caux ih zanc maaih deix ninh mbuo sienx daaih horpc duqv longx gorx hoqc, mv baac mienh mv hoqc. Ging-Sou yaac maaih taux mi'aqv, faan ziangx bun jienv mienh aqv, mv baac mv doqc taux. Mv doqc taux Tin-Hungh waac, mv muangx mienh njaaux taux. Sienx liuz Tin-Hungh oc, ninh mbuo zoux nyei sic, Janx nyei waac gorngv oc, syncretism of old and new worldview. Mbuo zorqv loz nyei sienx mienv nyei jauv daaih zorpc jienv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh aqv. Zorqv sienx Tin-Hungh nyei jauv caux mienv nyei jauv daaih mbuo zorpc jienv. Wuov zuqc hnoi nor, dorh zinh ndaangc sienx mienv nyei jauv daaih, sienx mienv nyei fiem-fingx caux ninh mbuo eix leiz daaih zorpc taux sienx Tin-Hungh nyei. Se gorngv sienx Yesu nyei mienh sienx liuz Tin-Hungh aqv oc, zinh ndaangc ninh mbuo zaangc mienv mienh, ih zanc ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo butv baengc nor, o, mbuo butv baengc nor, daaih mbuo zoux haaix nyungc daaih mv horpc Tin-Hungh mv bei. Ninh mbuo laaic duqv hnangv nor, zoux haaix nyungc mv horpc Tin-Hungh mv bei. Zinh ndaangc nor heuc sipv mienv mienh oc, heuc mienh daaih tengx mbuo mbouv, tengx mienh daaih sipv, tengx mienh daaih ziec. Ih zanc nor mbuo zuqc heuc zunh doz mienh daaih. Zinh ndaangc lorz sipv mienv mienh, ih zanc mbuo lorz zunh doz mienh. Zinh ndaangc mbuo heuc deix mienh, ih zanc mbuo heuc jiu-baang mienh daaih. Mbuo zuqc zoux norm leiz. Yiem mbuo biauv zoux norm leiz nor daaih ninh mbuo longx aqv. Sorng mv longx nor zuqc zoux nzunc, zoux nzunc aengx zoux nzunc. Deix baav daaih hnangv zinh ndaangc sipv mienv, zuqc zoux mv zuqc nyungc mienv, daaih zuqc zoux nyungc mienv, zuqc zoux nyungc mienv liuz daaih haih longx. Hnangv sienx mienv nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo hnamv nyei eix leiz weic zuqc ninh mbuo hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Hnangv 2 Ko^lin^to Sou 5 zaang 17 yiemc gorngv nor, hnangv Lomaa Sou oc 12 zaang 2 yiemc gorngv, baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyungc. Daaux nzuonx oix zuqc bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo hnamv nyei jauv caux mbuo nyei hnyouv benx siang-nyungc zeiv. Wuov nzunc hnoi nor, wuov nzunc hnoi mbuo yietv butv baengc daaih mbuo hnangv nor zoux aqv. Wuov nzunc hnoi nor mbuo mangc taux mv daan gorngv butv baengc hnangv, mbuo zoux liuz leiz-baaix mbuo zuqc zoux daaih hnangv maaih mienh yungz gu'nguaaz oc. Zinh ndaangc mbuo zuqc yungz gu'nguaaz nor zuqc nor houv norm nyunc nzauh jienv gu'nguaaz haih hnangv nor mv haih cuotv fai oc. Ih zanc nor mbuo yungz gu'nguaaz fai nor mbuo zuqc zoux norm leiz-baaix, mbuo zuqc mingh haaix ndau fai zuqc zoux norm leiz-baaix, mbuo laaic duqv hnangv benx houv nyunc nyei jauv. Sienx mienv nyei hnangv nor zoux nor, mbuo daaih sienx Tin-Hungh mv baac mbuo zuqc hnangv nor zoux. Yie gorngv taux naaiv daux gaux naaic haaix zanc naaic daux gaux duqv nyei, oix juangc jienv ceng Tin-Hungh naaic haaix zanc juangc jienv ceng Tin-Hungh duqv nyei. Yie gorngv naaic mv zeiz. Yie gorngv naaic mienh laaic duqv hnangv nor zoux liuz, jiu-baang mienh ei jienv ninh mbuo jiu-baang mienh hnangv nor zoux. Ei jienv ninh mbuo hnangv nor zoux. Hnangv sienx mienv nyei nor, oix zuqc hnangv nor zoux aqv daaih. Mbuo zuqc mingh paaix nor, mbuo zuqc zoux norm leiz-baaix aqv. Mbuo laaic duqv hnangv nor. Oix zuqc paaix nor zoux norm leiz-baaix daaih hnangv zinh ndaangc houv nyunc nor. Paaix nzuonx daaih zuqc zoux norm leiz-baaix oc. Oix zuqc ninh mbuo jaauv dangh ninh mbuo nyei nyunc. M'daaih hnangv nor zoux daaih mv yienc taux sienx Tin-Hungh nyei jauv, sienx mienv nyei jauv. Liuz mbuo zuqc zuotc jienv naaic zoux hnangv nyei. Yie gorngv taux naaiv naaic mbuo mv zuqc muangx taux gorngv yie gorngv hnangv nor, mv baac mbuo mangc taux Ging-Sou nyei waac njaaux taux da'yietv. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux dongh mienh dongh ninh mv sienx jiex mienv nyei mienh zoux nyei sic. Mbuo mangc yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc Janx ndaaih haaix sienx Tin-Hungh ndaaih haaix camv oc. Mbuo buatc ninh mbuo zoux sic hnangv mbuo mienh nyei fai? Hnangv mienh nzuonx seix oc, muonz-muonz zoux mienv oc, zoux ziex muonz mienv liuz daaih guangc. Ih zanc mienh nzuonx seix mbuo zoux ziex muonz leiz-baaix liuz daaih guangc, mbuo heuc leiz-baaix laaix duqv hnangv fungx nor. Ging-Sou ninh gorngv qiex dangx wuov zanc lingh wuonh mingh taux tin-dorngh mi'aqv. Mbuo mingh buonc mienh biauv naaic haaix zanc mingh duqv nyei lorqc. Mingh naaic orn dongh buonc mienh, ziangh jienv nyei mienh, mv zeiz tengx daic nyei mienh. Mv baac mbuo zoux naaic mbuo daaih zuotc jienv mienv nyei jauv oc. Mbuo gox aqv. Gox aqv, laaic duqv daaih gox naaic ziangh oix ziangh duqv ndaauv deix. Zinh ndaangc taux nyei sou-seix hnoi nor zuqc nyanc norm se nyetc deix, baav heuc mienh ndoh suix nor, deix baav haih ziangh duqv ndaauv. Ih zanc nor gox aqv, taux nyei sou-seix hnoi zuqc daix dauh dungz daaih, heuc mienh daaih zoux norm leiz-baaix liuz nor daaih haih ziangh duqv ndaauv. Mv duqv bieqc hnyouv dorngc oc. Mbuo gox taux mbuo sou-seix hnoi mbuo daix ngongh daix dungz nyanc haaix nyungc duqv nyei. Mv dorngc oc. Mv baac mv zeiz gorngv zoux norm leiz-baaix daaih liuz bun mbuo haih ziangh duqv ndaauv, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv lunx nyei mienh tongx nimc diex maac ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Mbuo gox oc, mbuo gox daaih mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac mbuo ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Mv zeiz gorngv mbuo haih zoux norm leiz liuz bun mbuo haih ziangh duqv ndaauv nyei. Mbuo wangc siangx naaic mbuo zuqc goux longx mbuo nyei sin nyei, mbuo zuqc gan longx Tin-Hungh waac nyei. Deix baav mbuo gox daaih naaic mbuo daaih maaih sin nyei baengc nyei. Mouz laanh mienh hnangv nor. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux, maaih mbuo yietc nyungc bun mbuo mangc taux cuotv seix nyei hnoi naaic, mbuo buatc maaih deix mienh cuotv seix daaih, yiem cuotv seix daaih sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc sienx zorpc mi'aqv. Mv baac mbuo mv horpc zoux oc. Maaih deix mbuo buatc jiex daaih buoqc zaangc mbuo gorngv cuotv seix daaih mbuo zuqc fongc daaih gu'nguaaz, zuqc fongc horc daaih gu'nguaaz hnangv zinh ndaangc mbuo tim daaih wuov nyungc. Mv zeiz hnangv nor, mv maaih hnangv nor, Ging-Sou mv maaih njaaux taux naaic. Mv maaih haaix dauh haih fongc horc ganh dauh bun Tin-Hungh. Mouz laanh mienh ganh zuqc fongc horc ganh, mouz laanh mienh ganh zuqc longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux zien nyei oc, yiem maanc sic naaic mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv nor, mbuo butv baengc oc, mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh, yaac juangc jienv daux gaux nyei. Mbuo maaih haaix nyungc baac mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo yaac juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh, juangc jienv daux gaux. Mv deix jauv ninh mv zeiz gorngv taux hnangv nor juangc jienv hnangv nor zoux nyei jauv oc. Mbuo duqv maaih maengc ziangh mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh, mbuo maaih qiex tauv mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac yie gorngv taux naaic, mbuo sienx zorpc naaic hnangv zinh ndaangc loz-hnoi nor, mbuo zoux naaic hnangv zoux norm leiz-baaix zuqc hnangv nor oc. Zuqc hnangv zinh ndaangc mbuo zoux hnangv sipv mienv mienh nor, heuc sipv mienv mienh daaih tengx mbuo zoux, ih zanc heuc jiu-baang mienh daaih tengx mbuo zoux hnangv. Ninh mbuo la'kuqv mienh oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo mouz laanh mienh, mbuo benx sai mienh. Mbuo dauh dauh mienh mbuo weic zuqc Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz, ninh daic liuz ninh pa'nangh daaih oc, ninh zoux mbuo mbu'ndongx mienh, mbuo mouz laanh mienh mbuo haih caux Zaangc Diex gorngv waac. Mbuo mv zuqc gorngv, orv, maaih dauh mienh oix zuqc tengx mbuo oc. Tin-Hungh, Yesu Giduc nyei Dorn oc, ninh zoux mbu'ndongx mienh tengx mbuo. Nzunc baav mbuo zungv mv hiuv duqv tov haaix nyungc oc, Singx Lingh tengx mbuo tov, Ging-Sou ninh gorngv oc. Weic naaiv jienv nyei, yie mv zeiz gorngv jiu-baang mv horpc zuqc tengx jienv juangc jienv daux gaux, mv zeiz. Jiu-baang yaac horpc zuqc juangc jienv daux gaux, tengx jienv tov nyei. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo, haaix dauh butv baengc, haaix dauh maaih haaix nyungc nzauh, da'yietv ninh ganh oix zuqc nyiemc zuiz. Mangc gaax yie zoux nyei, yie maaih baengc nyei jauv weic zuqc zuiz nyei fai? Se gorngv yie mv zeiz weic zuqc zuiz oc, liuz nor wuov nzunc hnoi yie mangc gaax oc, hnangv nor yie heuc jiu-baang mienh daaih tengx jienv daux gaux, dongh yie daux gaux nyei jauv. Sorng mbuo mangc taux nor, mbuo mangc taux Janx yaac benx nyungc-nyungc zeiv bun taux mbuo. Ninh mbuo mv zaangc zienh, mv zaangc mienv nyei mienh aac, ninh mbuo mv hnangv mbuo nor zoux. Yie mbuo nyei biauv nitv jienv ga'hlen oc, maaih dauh mienh zinh ndaangc maaih cancer oc, lauh lauh buatc ninh mbuo ndie-sai mienh, buatc ninh mbuo jiu-baang mienh daaih mangc. Mv buatc maaih gorngv zuqc zoux norm leiz fai haaix nyungc oc, fai gorngv laaic duqv zoux haaix nongx. Sorng ninh mbuo ndie-sai hnangv nor gorngv naaiv, cuotv liuz Tin-Hungh nyei qaqv zorc mbuo, Tin-Hungh nyei en zorc mbuo naaic, mbuo daaih buangh zuqc mv deix sic naaiv, mbuo daaih zuqc diev jienv dongh mv deix sic. Mv gunv gorngv yie buangh zuqc liuz ninh mbuo gorngv taux oc, yie gorngv mbuox taux dauh mienh, yie nyei youz naaic ninh buangh zuqc yietc norm sic daaih liuz, ninh nyei deix daanx mbungv jaaiv wuov oc, liuz yiem naaic jaaiv liuz naaic yiem ga'jaang zuqc tengx ga'naaiv tauv jienv qiex, ga'naaiv tengx ninh tauv jienv qiex, yiem jaang njiec wuov douc naaic mv haih dongz. Yie mbuo gorngv deix baav yie mbuo mienh jomc mienh janx mv longc hnyouv zorc fai? Mv zeiz oc. Maaih dauh mienh zinh ndaangc ninh zoux fangx-nangh nyei mienh, ninh zoux Superman wuov. Ninh geh maaz ndorpc mborqv zuqc ninh jaang nauv mingh caux nyei youz naaic daaih dongh norm ziouc nitv fatv nyei. Ziouc dorh jienv dienx fih hnangv nyei oc. Ninh zinh nyaanh haaix nyungc maaih nzengc, ndie-sai lungh ndiev hlang jiex ndie-sai ninh daaih zoux nzengc ninh, haaix nyungc maaih haaix nyungc ndie-sai zoux nzengc aqv. Mv baac zorc mv longx, ninh corc daic ndaangc nyei youz. So naaic yie gorngv nyei leiz naaic, nyungc baav baengc mbuo buangh zuqc yiem mbuo nyei sin naaic, cuotv liuz Tin-Hungh nyei za'eix ninh qaqv liuz, Tin-Hungh haih zorc nyei. Mv baac nzunc baav mbuo buangh zuqc nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaic, corc ndie-sai mv haih tengx liuz mbuo naaic, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac mv haih tengx mbuo. Naaic mv zeiz gorngv meih zoux maac deix leiz naaiv gaax, mbuo horpc zuqc mingh orn buonc mienh dongh buangh zuqc naanc zingh nyei mienh nyei. Mv baac mbuo zoux nyei leiz naaic mv haih gorngv tengx haaix nyungc ninh mbuo, cuotv liuz mbuo Tin-Hungh nyei waac gorngv orn taux ninh mbuo. Mbuo mangc Janx naaic mbuo hiuv duqv nyei aqv, mbuo Iu-Mienh naaic mbuo zoux oc, weic zuqc mbuo dorh mienv nyei jauv daaih zoux. Liuz nor buonc mienh wuov hei gorngv zinh ndaangc naaic yie mbuo zoux haaix nyungc daaih mbouv houv, daaih ziec, daaih hnangv nor daaih haih nongx duqv nyei. Ih zanc naaiv daaih hnangv nor zoux bun Tin-Hungh daaih haih nongx duqv nyei. Ninh mbuo hnangv nor hnamv taux, hnangv nor laaic taux. Maaih camv nyei oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh, ninh mbuo dorh loz nyei, mv zeiz nyungc-nyungc jiex liuz dorh loz ga'naaiv daaih yienc, dorh loz ga'naaiv daaih hnamv taux. Mbuo mangc maaih deix sienx duqv 20, 30 hnyangx, 40 hnyangx zoux hnangv nor. Mv baac laengz zingh nyei oc, yiem mbuo jiu-baang mbuo njaaux jienv Tin-Hungh nyei waac, mv maaih haaix dauh haiz taux gorngv taux ninh mbuo m'zing liuc, mv maaih haaix dauh haiz nor taux gorngv mbeix mbeix jauv. Weic zuqc meih wuotv zuqc yie daaih hnoi muonz-muonz oc nyei coux loz daaih, muonz-muonz bueix jiez sin daaih sin mbai nzengc. Muonz-muonz mbeix buatc ziex nyungc nyei. Naaic mv zeiz gorngv maaih haaix nyungc sic haih faan duqv haaix nyungc oc. Mbuox taux mienh nor, yie hiuv duqv naaic mv haih zien weic zuqc yie mbuox taux 10 dauh mienh, 10 dauh mienh gorngv 10 nyungc eix leiz mi'aqv. Weic zuqc hiuv duqv naaic mv zeiz, mv maaih hnangv nor oc. Zien nyei bun mbuo, mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih zoux yietc mou yietc setv dongh zinh ndaangc mbuo zoux nyei loz nyei jauv, mienv nyei jauv dorh daaih tiuv. Zinh ndaangc gorngv mienv, ih zanc gorngv Tin-Hungh naaic hnangv. Naaic mbuo mv haih hnangv nor zoux. Mbuo gengh zuqc guangc nzengc loz nyei nyungc-nyungc benx siang-zeix daaih nyei. Siang nyei naaic yiem Tin-Hungh nyei waac. Zien nor, hnangv yie gorngv nor, mbuo naaic gapv zunv buoqc zaangc naaic, gapv zunv mbu'ziex nzunc duqv nyei. Zinh ndaangc siang jiu-baang naaic, ninh mbuo yiem mv buonc yietc hnoi, hnoi-hnoi muonz-muonz ninh mbuo gapv zunv buoqc zaangc naaic mv dorngc oc. Yie mv zeiz gorngv taux naaic. Mv baac yie gorngv taux mienh mv longx daaih gapv zunv, mv maaih haaix dauh gorngv yie haiz a'hneiv gorx heuc mbuo daaih yie biauv ceng Tin-Hungh. Zoqc nyei haiz mienh hnangv nor gorngv oc. Mbuo haiz jiex dauh fai? Yie gengh a'hneiv gorx oix mbuo daaih baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mv baac gorngv yie mbuo mv longx daaih zoux norm leiz-baaix, yie mbuo maaih haaix nyungc sic daaih zoux norm leiz-baaix, yie mbuo ganh zoux liuz janx hoic yie mbuo zoux norm leiz-baaix, yie mbuo ganh zoux nyei zuiz daaih zoux norm leiz-baaix. Mbuo zorqv benx leiz-baaix hnangv, naaic benx leiz mi'aqv, mv zeiz gorngv buoqc zaangc. Mbuo buoqc zaangc naaic haaix zanc duqv nyei. Yiem mbuo jiu-baang naaic, se gorngv mbuo maaih haaix nyungc a'hneiv gorx, mbuo oix jiu-baang mienh caux jienv mbuo a'hneiv, haaix zanc mbuo a'hneiv yie mbuo a'hneiv nyei oc. Mv baac mbuo mv zeiz gorngv zuotc jienv loz nyei sienx mienv nyei jauv dorh daaih tiuv. Wuov zanc hnangv naaiv sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Christian worldview oc, gorngv taux gorngv illness fai sickness naaic, sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv haaix nor buatc taux fai hnamv taux gorngv butv baengc nyei jauv. Ging-Sou naaic hnangv nor njaaux taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Da'yietv oc, butv baengc se weic zuiz nyei nyienh luonh. Nyienh luonh oc, sin nature. Weic zuqc zinh ndaangc Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz liuz, mbuo mouz laanh mienh yiem ninh mbuo jiez gorn daaih oc, mbuo maaih zuiz nyei fiem-fingx, mbuo maaih zuiz nyei juoqc setv, mbuo maaih zuiz nyei hanc. Weic naaiv cuotv seix daaih mv maaih dauh njaaux taux meih nyei fu'jueiv gorngv-baeqc. Da'yietv jiex nyungc meih naaic gaax, meih zoux naaiv mv zeiz, meih muoqv kungx naaiv mv zeiz. Meih hlorpv jienv ninh mbuo, dorh ninh mbuo longx gorngv mv baac ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo ganh nza'hmien buonc. Ninh mbuo mv duqv ninh mbuo nyorx wuov zanc, ngauh ngaux nyei nyiemv wuov zanc aqv. Weic zuqc gorngv yie, naaic bun mbuo mangc taux oc, zuiz nyei nyienh luonh, sin nature naaic weic Aa^ndam caux Haawaa nyei zuiz. Mbuo dauh dauh maaih zuiz. Zuiz bun mbuo zuqc daic oc, zuiz jaax-zinh naaic bun mbuo zuqc kouv, bun mbuo zuqc hoic naaic hnangv nor. Mv gunv gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac maaih baengc yiem mbuo nyei sin. Naaic mbuo zuqc bieqc hnyouv nyei, sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor mangc taux. Mv zeiz gorngv meih mv gan longx Tin-Hungh meih cingx daaih maaih baengc, gan longx Tin-Hungh maiv baengc, mv zeiz oc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih camv nyei ninh mbuo gan longx Tin-Hungh mienh maaih baengc. Mbuo mangc oc, Yopv yietc dauh oc benx nyungc zeiv, ninh maaih baengc. Nqa'haav mbuo buatc lorqc, Baulo yaac fih hnangv nyei oc, ninh yaac maaih baengc, ceix baqv jienv ninh, tov Tin-Hungh buo nzunc, mv baac Tin-Hungh gorngv nyei en gaux bun mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv mv gunv hnangv nor baac, zinh ndaangc mbuo buatc Yesu nyei doic Laa^saa^latv yaac butv baengc zungv zuqc daic. Zinh ndaangc mbuo buatc yiem hungh douh oc, mbuo buatc He^se^kaa^yaa oc, hungh gan longx Tin-Hungh hungh yaac maaih baengc. Mv baac mv gunv gorngv mbuo butv baengc weic zuqc zuiz nyei nyienh luonh oc, mv baac mbuo haih maaih Tin-Hungh nyei en gaux bun mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor. Da'yietv nyungc oc, mbuo maaih baengc se weic zuqc zuiz nyei nyienh luonh. Da'nyeic nyungc oc, mbuo butv baengc se mv zeiz gorngv nzunc nzunc laaix mbuo zoux zuiz. Maaih ziex nyungc naaic mbuo zoux zuiz hoic mbuo ganh oc. Mv baac maaih ziex nyungc naaic mbuo butv baengc naaic mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Zinh ndaangc mbuo laaic duqv oc, sienx mienv coc nor mbuo gorngv, ov, laaic duqv daaih mbuo zoux haaix nyungc mv horpc mienv, daaih mienv naaiv a'hneiv mbuo. Deix baav mbuo butv baengc daaih Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Butv baengc ziangh hoc naaic mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo, Tin-Hungh mv a'hneiv mbuo. Yiem Yo^han Sou 11 zaang 5 yiemc oc, mbuo buatc butv haeqv butv baengc naaic bun Tin-Hungh haih duqv njang-laangc, bun mbuo nyei sienx fim haih gauh wuonv. Yie hiuv duqv nyei oc, gorngv taux yungz gu'nguaaz yie jangx zuqc maaih dauh doic nor, nyieh hnoi ninh gorngv mbuox yie oc, jiex daaih norm Sunday buatc ninh, ninh auv maaih jienv gu'nguaaz, liuz m'nqorngv haih guinh mv horpc oc, liuz mbuo gorngv, ov, tengx yie mbuo daux gaux. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, yie hiuv duqv nyei weic zuqc nyei gu'nguaaz mv baac mv haih daux gaux, mv haih guinh oc, liuz zuqc paaix cuotv. Liuz yie gengh tov Tin-Hungh camv nyei hnoi naaic. Liuz a'hnoi yie buatc ninh nyei maa oc, yie naaic gaax, meih nyei nyaam yungz duqv gu'nguaaz daaih? Ninh gorngv, ov, yungz duqv daaih. Mbuo buatc nyei yietc nyungc naaic hungh hec nyei. Ninh gorngv, doix jienv norm hnoi hnangv, za'naaic guinh daaih ziouc cuotv wuov zanc aqv. Liuz hietc pau nor ninh gorngv. Yie gorngv taux nzunc baav naaic, mv zeiz gorngv mbuo mv sienx longx Tin-Hungh liuz gu'nguaaz mv haih guinh oc. Nzunc baav naaic gu'nguaaz ninh ganh mv guinh zuqc hnangv. Mbuo tov liuz Tin-Hungh bun ninh haih guinh, ninh guinh mv guinh, janx maaih cong-mengh haih tengx zorqv duqv cuotv. Yie gorngv eix leiz naaiv oc, mbuo butv baengc naaic mv zeiz nzunc nzunc weic mbuo zoux zuiz. Nzunc baav naaic zeiz nyei oc, laaix mbuo zoux zuiz mbuo sai butv baengc, weic zuqc mbuo zuqc dingc. Zuqc hoic nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, zuqc sic jauv naaic yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo mangc gaax mbuo zoux nyei zuiz naaic maaih ziex nyungc hoic mv daan gorngv yietc hnyangx. Mbuo nyei naanx naaic hoic ziex ziepc hnyangx. Yie gorngv mbuox mbuo, nyei cing-mborqc nyei naanx naaic hoic ziex ziepc hnyangx. Yie faix nyei ziangh hoc mv muangx waac liuz oc, douz hnangv nor naetv liuz ih zanc yie daaih maaih naanx naetv taux ih zanc. Mbuo mv baac fih hnangv oc, maaih ziex nyungc zuiz mbuo zoux nyei oc. Weic naaic dongh mbuo zoux nyei zuiz zinh ndaangc lunx nyei zoux daaih ih zanc mbuo zuqc hoic. Hnangv maaih deix mienh oc, faix ziangh hoc ninh mbuo buov ih mbiaanc mv hiuv duqv Tin-Hungh oc, liuz gox daaih hiuv duqv Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh daaih, mv baac ih zanc maaih ziex nyungc, maaih ziex nyungc baengc yiem piem fai yiem han fai yiem ziex nyungc naaic, weic zuqc lunx nyei ziangh hoc mbuo zoux hoic mbuo ganh nyei baengc. So jienv nyei oc, maaih ziex nyungc naaic, mv baac mv zeiz gorngv nzunc nzunc mbuo buangh zuqc zuiz, buangh zuqc baengc naaic weic zuqc mbuo nyei zuiz. Mv baac fih hnangv nyei oc, mbuo butv baengc naaic maaih ziex nyungc aqv. Mbuo buatc hnangv Yopv nor, ninh doic gorngv, laaix meih butv baengc naaic weic zuqc meih zoux dorngc hnangv. Mv zeiz oc. So maaih mienh camv nyei ninh mbuo sienx longx mv baac ninh mbuo butv baengc. Maaih camv nyei ninh mbuo butv baengc weic zuqc ninh mbuo zoux nyei zuiz, zoux hoic jauv. Maaih ziex nyungc hnangv yie gorngv nor, maaih ziex dauh ninh mbuo maaih sin nyei baengc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh gorngv ih zanc maaih โรคเอดส์ camv gorqv yiem naaiv naaic. โรคเอดส์ camv naaic weic zuqc ninh mbuo zoux mv luonx horngc nyei zuiz. Ninh mbuo gorngv zoux mv luonx horngc nyei zuiz maaih baengc daaih camv haic. Mv baac yiem wuov se gorngv ndie-sai baqv dorngc ninh mbuo nor zoqc gorngv fungc aqv. Baqv ndie liuz ndie maaih baengc fai baqv ziex nyungc naaic, ninh mbuo zoux dorngc fai yiem ndau goiv muoqv zuqc mienh nyei nziaamv jiex ninh mbuo naaic zoqc nyei. Mv baac weic zuqc ninh mbuo maaih nyungc baengc dorh zuqc daic nyei baengc naaic, weic zuqc ninh mbuo zoux mv luonx horngc nyei sic. So ninh mbuo maaih nyungc baengc oc. Mbuo butv baengc weic ziex diuc jauv. Hnyangx-jeiv gox yaac haih butv baengc nyei. Butv baengc oc, Janx gorngv hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, nzunc baav naaic mv zeiz gorngv coux loz oc. Coux loz zeiz nyei, coux loz daaih bun mbuo nyei sin mun naaic zeiz nyei oc. Mv baac Janx gorngv naaic zien-zien nor, coux naaic ninh mv zeiz gorngv zoux bun meih sin mun. Meih sin naaic gox daaih liuz meih sin yienc daaih liuz, m'zung coux naaic caux meih sin naaic mv horpc doic aqv. Liuz meih sin se daaih mun. So mbuo mienh gox mienh maaih mienh gox baengc, maaih wuonh baengc. Mv gunv gorngv mbuo oix fai mv oix, zaih dangh nziouv zanc mbuo daaih butv baengc nyei. Mv baac fih hnangv nyei oc, butv baengc mv daan gorngv weic zuqc mbuo benx hnyangx-jeiv gox, butv baengc weic zuqc Tin-Hungh dingc mbuo zuiz oc. Zoux liuz zuiz hoic mbuo ganh nyei. Mbuo zoux ziex nyungc zuiz naaic, hoic gorx mbuo oc. Mbuo mangc taux ziex nyungc gu'nyuoz sin nyei baengc weic zuqc mbuo dorh daaih dapv mbuo nyei nzuih nyei baengc. Weic zuqc mbuo dorh daaih dapv mbuo nyei nzuih oc, liuz se daaih hoic taux mbuo nyei sin. Naaic camv nyei oc, mbuo zoux hoic mbuo naaic hnangv nor. Mv baac fih hnangv nyei oc, mbuo butv baengc yaac weic mienv hoic mbuo fih hnangv nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mienv hoic Yopv oc. Mienv gorngv oc, mv dauh mienh naaiv ninh gan longx Tin-Hungh. Ninh gox oc, mienv gox ninh. Mv dauh mienh naaiv gan longx Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh hnangv. Mienv naaic hnangv nor gorngv oc. Mienv naaic Ging-Sou ninh gorngv mienv nyei mbuox naaic maaih leiz gorngv gox mbuo, mienv nyei mbuox naaic maaih leiz gorngv hoic mbuo. Mienv naaic nzunc baav mbuo buangh zuqc sic zeiz oc, maaih mienv hoic mbuo nyei. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv zuqc hnangv nor zoux. Baulo ninh gorngv ninh maaih m'zing nyei baengc, ninh hnangv nor zoux, ninh daux gaux tov liuz Tin-Hungh, Tin-Hungh gorngv, Yie nyei en gaux bun meih. Butv baengc weic bun mbuo haih taaih Tin-Hungh. Butv baengc weic bun mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei en. Butv baengc weic mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih guangc zuiz. Hnangv nor, yie gorngv taux mbuox mbuo naaic hnangv nor, gorngv go gorngv fatv gorngv nyei youz oc. Nyei youz se gorngv ninh mv hnangv nor butv baengc daaih zuqc mienh buonv liuz dorh jienv dienx yiem jienv biauv mv dongz mv haih dongz nor, yie mv hiuv duqv gorngv ninh zoux haaix nyungc zuiz haih hoic taux ganh dauh mienh nyei baengc, haih hoic taux mienh nyei maengc, haih hoic taux mienh nyei hmuangv doic, yie mv hiuv duqv. Weic zuqc ninh mv oix muangx waac. Mv baac weic zuqc ninh buangh zuqc nyei sic daaih oc, ninh buangh zuqc nyei baengc, buangh zuqc nyei sic daaih, bun ninh yietc nyungc mv haih dongz, bun ninh bueix jienv hnoi-hnoi mangc faaux gu'nguaaic, jangx taux Tin-Hungh nyei waac, jangx taux Tin-Hungh nyei en, bun ninh haih goiv hnyouv nzuonx daaih, bun ninh haih zieqv duqv zinh ndaangc ninh haih yangh jauv coc ninh mv caux Tin-Hungh yangh, ih zanc ninh mv haih yangh nyei coc ninh se caux Tin-Hungh yangh. Liuz wuov zuqc hnoi naaic bun ninh haih zieqv duqv naaic, nzunc baav naaic mbuo butv baengc oc, weic bun mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh, haih taaih Tin-Hungh, haih guangc mbuo zoux nyei zuiz. Se gorngv ninh mv dingh jienv naaic nor, mv haih guangc. Yie hiuv duqv maaih mienh zungv oix daic haaix oc. Doctor gorngv mbuox ninh mbuo, meih maaih nyungc nziaamv-hlang baengc, nziaamv-junc nyei baengc, maaih ziex nyungc baengc, piem baengc, haan baengc hnangv nor, heuc meih guangc mv duqv zoux naaiv. Ninh gorngv mbuox, se gorngv ninh haih dongz ninh buoz nor, ninh zungv oix zorqv daaih hopv diuv. Ninh oix longx daaih bun ninh mv maaih baengc, bun ninh haih hopv diuv nor, hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv, se gorngv ninh haih zoux hnangv nor nor, mv guangc. Maaih mienh oc, ndie-sai gorngv mbuox ninh mbuo guangc, guangc i caamx hnangv, mv guangc. Mbuo butv nyei baengc naaic maaih ziex diuc jauv oc. Maaih deix hnyangx-jeiv gox, maaih deix mbuo ganh zoux nyei zuiz hoic mbuo, maaih deix mienv hoic mbuo, maaih deix naaic mbuo nyei butv nyei baengc bun mbuo haih hiuv Tin-Hungh, haih nitv fatv Tin-Hungh. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo butv baengc, mbuo maaih sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Da'yietv nyungc Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc nyiemc zuiz, nyiemc dongh mbuo dorngc, dongh mbuo hiuv duqv dorngc nyei jauv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv mbuo doqc taux, zaah ganh nyei maengc mangc gaax, yie butv baengc naaic weic zuqc yie zoux nyei zuiz fai? Se gorngv yie butv baengc weic zuqc yie zoux nyei zuiz, oix zuqc guangc. Hnangv yie nyei baengc weic zuqc yie nyanc nyei ga'naaiv, oix zuqc yienc yie nyanc nyei ga'naaiv. Eix leiz naaic hnangv nor nyei nor maah. Yie maaih dauh janx-doic oc, ninh gorngv, Ov, meih junc haic, 200 lengh pau. Meih maaih nziaamv-gaam, nziaamv-junc, nziaamv-hlang. Meih zuqc nyanc deix ndiev. Mv baac yie bun meih mbu'ziex mbu'ziex hlaax nyieqc, bun meih mangc gaax meih nyei mv deix naaiv aengx faaux gauh hnangv nor, meih zuqc nyanc ndie. Corc mv faaux haih njiec nor, se aengx zuqc mv zuqc nyanc. Ninh hnamv daaih, o, zueiz jienv oc, ninh zoux gong naaic zueiz nyei gong, zueiz jienv nyanc mv nyungc, nyanc mv nyungc, nyanc mv nyungc, lanz nyungc, lanz nyungc. Naaiv mbuo daaih zoux mbuo ganh hoic oc. Naaiv ninh mangc taux ninh dorng jaa ziangh hoc ninh jaic gorx, mangc ninh fangx dorng jaa jaic gorx. Ih zanc naaiv gengh ganh dauh mienh mi'aqv nor, wuov zuqc hnoi ninh jiez gorn yienc. Ninh jiez gorn yienc ninh nyanc oc, ninh mangc taux ninh mbuo njaaux taux gorngv meih ih hnoi nyanc naaic zuqc hau jienv hnangv, nyanc mv dien mv dien hau jienv nyanc hnangv. Nyanc i ziex hlaax nyieqc, i ziex hlaax nyieqc liuz, mv taux yietc hnyangx hnangv ninh ndortv 40 pauv. Liuz mingh taux ndie-sai, ndie-sai gorngv, O, meih nziaamv-hlaang jiex nzengc aqv. Liuz ih zanc ninh haaix nor mangc jienv oc, ih zanc daaih duqv 20 lengh hnyangx, ninh haaix nor mangc jienv nyanc hnangv. Jaic gorx liuz wuov zuqc hnoi mingh taux ndie-sai wuov, ninh gorngv, ndie-sai gorngv, O, meih ba'laqc jaic jiex ndaangc mi'aqv, oix zuqc nyanc gauh camv deix. Nzuonx daaih gorngv mbuox yie mbuo, yie mbuo gorngv, O, yie mbuo naaic mv maaih haaix dauh ndie-sai gorngv mbuox yie mbuo zuqc nyanc gauh camv deix nqemh yie mbuo jaic haic. Haaix dauh gorngv heuc nyanc zoqc deix hnangv. Ninh naaiv nduqc dauh hnangv nor, yie mbuo haaix dauh korv-fiqv nzengc ninh, mueic jieqv nzengc ninh aqv. Yie mbuo hiuv duqv lorqc, Ging-Sou yie kov njaaux liuz, Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv duqv korv-fiqv mienh nyei biauv jaa-dingh, mienh nyei sin naaic fih hnangv nyei oc. Feix duqv mbuo hnangv nor ndortv daaih gorngv meih zuqc nyanc camv deix meih jaic, meih jaic haic. Mv baac ninh gorngv ninh nyanc ninh hau jienv gengh hnangv nor. Mv gunv yie caux ninh zueiz jienv nzunc baav jienv ninh nyanc oc, maaiz 10 ndorn daaih nyanc oc, ninh nyanc yietc nzormc liuz nyanc naaiv zueiz jienv zuov jienv yie loh, yie daaih nyanc mv maaih haaix hnyouv oc. Weic zuqc ninh gorngv ninh nyanc mbuo naaiv gaux mi'aqv nor. Se gorngv mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo zoux nyei hoic deix mbuo ganh naaic mbuo zuqc yienc. Naaiv yie gorngv yietc nyungc nyungc zeiv nyanc nyei jauv oc. Mv baac maaih ziex nyungc nyei, hopv nyei jauv, buo nyei jauv, hoic nyei jauv ziex nyungc naaic. Se gorngv meih hiuv duqv deix naaiv hoic meih naaic, meih zuqc yienc. Mv zeiz meih butv baengc daaih weic deix jauv naaic, meih mv haih gorngv naaic mienv muoqv fai naaic Tin-Hungh mv a'hneiv meih fai oc, weic zuqc meih ganh zungv hoic meih ganh ziex hnyangx. Da'yietv oc, mbuo zuqc nyiemc mbuo zuiz guangc dongh mbuo zoux nyei. Da'nyeic nyungc, mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh yaac daux gaux tov Ziouv zorc mbuo dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Maaih deix mienh buangh zuqc baengc naaic, ninh zungv tov Tin-Hungh zanc mingh lorz ndie-sai mi'aqv. Zungv mv bun jangx Tin-Hungh taux bangc kaux Tin-Hungh oc. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh oc. Liuz wuov zanc mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, mbuo daux gaux tov liuz Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac bun mienh maaih ndie-sai, mbuo yaac dorh mbuo ganh, dorh dongh baengc nyei mienh mingh ndie-sai, bun ndie-sai tengx zorc. Maaih ziex nyungc baengc mbuo butv daaih wuov zanc mbuo zuqc mingh ndie-sai oc, mv baac nyungc baav baengc naaic, se gorngv mbuo zuov lauh deix tov Tin-Hungh tengx deix mbuo oc, mbuo zungv haih buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc, yienc deix mbuo zoux nyei jauv. Mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, oix zuqc bungx laangc Tin-Hungh oc, dongh mbuo buangh zuqc nyei. Mv gunv gorngv mbuo longx fai mv longx oc, mbuo buangh zuqc naaic. Yiem naaiv seix zaangc naaiv daic naaic Tin-Hungh nyei fuqv oc. Dingc hnoi mbuo hoqc taux daic nyei jauv, daic naaic Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo, weic mbuo haih duqv siang-sin, haih duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Liuz mbuo mingh lorz ndie-sai daaih, mbuo ei jienv ndie-sai nyanc. Mv dungx la'guaih maaiz nyungc ndie, maaiz nyungc ndie daaih nyanc nyei. Hnangv yie gorngv nyungc ndie naaiv mbuo naaic taux 10 dauh mienh, maaih 10 dauh gorngv ganh nyungc naaic, mbuo hiuv duqv ndie mv zuqc aqv. Hnangv yie gorngv zinh ndaangc nor, nyungc ndie naaiv zoux haaix nyungc baengc? O, zorc duqv ziex nyungc baengc. Hnangv jiex taaih bung nor, nyungc ndie zorc duqv 30 nyungc baengc nor. Meih mingh taux norm mun, ninh bun biaa nyungc ndie yie daaih. Liuz nyei norm mun daaih bun biaa nyungc ndie daaih liuz, mv duqv haaix nyungc tengx haaix nyungc hiuv daaih nyanc liuz daaih nzang nziepv nyei, mv baac nyanc liuz nor nzengc zuqc nongx mi'aqv oc. Liuz hiuv duqv gorngv daaih maaih nyungc zuqc mi'aqv. Liuz hiuv duqv gorngv, o, nyanc liuz daaih nzuonx daaih, nzuonx Meiv Guoqv deic-bung daaih mingh taux aengx norm aengx mun, mingh taux bun nduqc nyungc ndie yie hnangv. Mingh taux Taiv-Guoqv longc 5 ndorn nyaanh hnangv, taux Meiv Guoqv deic-bung longc 100 ndorn bun nduqc nyungc ndie hnangv mbuo hnangv oc. Yie gorngv nyei leiz naaic nyungc baav oc, mbuo maaih ziex dauh mbuo zoux jangc dorn mienh, zoux sieqv dorn mienh oc, mbuo gox jienv mingh naaic yietc hnyangx yietc nzunc mingh mangc lorz ndie-sai zaah mbuo nyei sin. Jiex Taiv waac gorngv กันไว้ดีกว่าแก้ nor, dangv jienv oc gauh yaauc deix zorc oc. Sortv mbuo dangv jienv mbuo mangc taux Janx gorngv, o, meih maaih nyungc baengc aqv nor, meih yienc meih zoux nyei sic nor, haih dangv jienv nor gauh yaauc deix, meih buangh zuqc mv zuqc sic liuz se daaih yienc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv mbuo maaih oc, nziaamv-hlaang, nziaamv-zunc, nziaamv-gaam ziex nyungc camv nyei weic mbuo nyanc nyei jauv oc. Yiem mbuo deic-bung naaic maaih nyei, mv baac mbuo nyanc mbuo zoux nyei jauv, sorngx qaqv jauv yienc ziex nyungc daaih liuz mbuo mv nangc buatc. Maaih deix mienh gorngv deix baav yiem wuov deic-bung maaih, mv baac mbuo mv hiuv oc, mv zeiz. Yiem wuov deic-bung naaic ih zanc camv nyei, ninh mbuo zaah mangc nyei oc, dieh fingx Janx zaah mangc naaic, ninh mbuo naaic ninh mbuo nyanc nyei jauv, ninh mbuo zoux nyei jauv, mingh mingh daaih daaih yangh jauv, sorngx qaqv jauv naaic tengx duqv ninh mbuo sin gorngv mv fungc aqv. Zinh ndaangc mbuo wetv ndau kouv gorngv, mbuo gorngv, o, yiem wuov deic-bung kouv gorngv taux naaiv daaih njien-youh gorngv laengz zingh Tin-Hungh, taux naaiv daaih mbuo mv zuqc sorngx qaqv, mbuo maaih ziex nyungc baengc hoic mbuo nyei sin aqv. Hnangv nor, so mbuo jienv nyei mbuo mangc taux naaiv. Wuov zuqc hnangv nor, mbuo zoux haaix nyungc mbuo maaih baengc, mbuo naaic gaax, hnangv naaiv zoux haaix nyungc Tin-Hungh bun mbuo maaih baengc, zoux haaix nyungc mbuo maaih naanc zingh. Yie oix bun mbuo mangc deix oc, da'yietv yie gorngv siepv nyei bun mbuo mangc taux naanc zingh bun mbuo maiv hanc baamh gen nyei jauv. Mbuo butv baengc nyei mienh maiv maaih haaix dauh hanc taux baamh gen jauv. Sortv mbuo maaih baengc mbuo bueix jienv mbuo haih daic nor, mbuo maiv hnamv taux baamh gen nyei jauv. Da'yietv nyungc naaic Tin-Hungh njaaux taux mbuo hnangv nor, naanc zingh bun mbuo maiv hanc taux baamh gen nyei jauv. Naanc zingh fai baengc oc, bun longx nyei sic cuotv daaih. Mbuo mangc taux buatc mienh korv-lienh mbuo, buatc mienh a'hneiv mbuo. Yie loc gorngv oc, sortv yie mv longx bueix jienv nor, mbuo buatc taux haaix dauh mienh Ninh mbuo hnangv nor liuc leiz mbuo, mbuo nyei auv mbuo nyei nqox hnangv nor liuc leiz mbuo, mbuo buatc taux jienv taux naaic aqv. Butv baengc nyei jauv, ndaanc zingh nyei jauv naaic bun mbuo haih diev duqv nor, bun mienh haih sekv oc, bun mbuo nyei win-wangv haih sekv. Maaih deix mienh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh butv baengc liuz oc, gorngv mbuo sienx liuz mienh Tin-Hungh hnangv nor, sortv mbuo sienx wuonv Tin-Hungh nyei nor, bun ninh mbuo mv ki mbuo nyei Tin-Hungh. Gorngv baengc naaic haaix dauh butv nyei, mbuo liuz sienx liuz Tin-Hungh naaic mbuo hnangv nor ziangh hnangv nor zoux, buatc mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei, mv zeiz mbuo mbienv nyei. Naanc zingh fai butv baengc oc, zoux bun mbuo laengz zingh. Se gorngv mbuo m'zing longx nyei mienh oc, mv maaih haaix dauh gorngv, Ziouv aah, yie laengz zingh Tin-Hungh. Yie mv haiz jiex haaix dauh daux gaux gorngv, Yie laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih m'zing. Mv baac se gorngv m'zing mun fai niouv, m'zing mv longx fai m'zing mbuov mienh nor, ninh mbuo gorngv, Ziouv aah, yie oix yie m'zing longx. Zoqc nyei mienh gorngv, Laengz zingh bun yie maaih buoz maaih zaux haih mingh haih daaih. Mv baac se gorngv zaux mun fai niouv, buoz mun fai niouv nor, ninh mbuo hiuv duqv laengz zingh Tin-Hungh. Baengc naanc zingh jauv yiem mbuo nyei maengc naaic bun mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie naaic, aav lamh 40 hnyangx oc, yie mv gorngv taux Tin-Hungh laengz zingh gorngv yie jaaiv longx, yie hiuv duqv Tin nyei jaaiv naaic mv mun jiex oc, laengz zingh. Mv maaih haaix dauh sin mun jiex. Mv baac zoux gorngv liemh zeih mba'dauh goiv mun daaih, bueix bung mun, bueix bung mun. Ih zanc yie zoux haaix nyungc faix fim nzengc. Mbuo buatc nyei oc, nyienz mbaan yaac mv haih mborqv, guaengx sung gu'nguaaic mv maaih doic sung. Weic zuqc haaix nyungc, yietv sung mv zuqc, mv horpc nor nziuv dangh mun gorx daic haaix oc. Liuz ziangx taux oc, zieqv duqv gorngv mbuo nyei sin zaangc ndongc haaix jienv. Naanc zingh naaic bun mbuo laengz zingh nyei, bun mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, baengc nyei jauv hnangv, baengc naaic zoux bun mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Se gorngv nyungc baav baengc naaic ndie-sai mv haih zorc oc. Naaiv nor mbuo daaih mv haih nor zoux daaih bangc kaux Tin-Hungh nduqc nyungc hnangv. Naaic longx nyei bun mbuo baengc fai naanc zingh naaic tengx sinx mbuo nyei sienx fim oc, bun mbuo haih sienx wuonv Tin-Hungh. Yie gorngv taux nyei youz oc, buatc ninh hnangv nor buangh bueix jienv naaic, buatc ninh nyei sienx fim yienc nzengc. Mienh taux daaih ninh gorngv mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv aqv, haih hiuv duqv gorngv laengz zingh maa, laengz zingh die. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv oc. Baengc naaic nzunc baav bun mbuo haih hnangv zieqv duqv deix. Baengc fai naanc zingh naaic bun mbuo haih orn mienh nyei hnyouv. Se gorngv yie gorngv mbuox mbuo, mbuo gorngv mbuo nyei maaih sin sietv nor, se gorngv yie mv sin sietv jiex nor, yie mv hiuv duqv hnangv nor gorngv mbuox mbuo. Mv baac ih zanc se gorngv mbuo haaix dauh gorngv mbuo maaih mbu'ndoqv sietv fai maaih sin sietv fai maaih zaux sietv nor, yie hiuv duqv hnangv haaix nor korv-lienh deix, hiuv duqv gorngv mbuo buangh zuqc naaic haaix kouv, weic zuqc yie hiuv duqv gorngv dongh yie buangh zuqc nyei ndongc haaix kouv. Mbuo buangh zuqc nyei baengc naaic bun mbuo haih korv-lienh ganh dauh mienh. Ging-Sou ninh gorngv hnangv nor, mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, Tin-Hungh, dongh korv-lienh mbuo nyei Zaangc Diex dauh, yaac zanc-zanc orn mbuo nyei hnyouv dauh Tin-Hungh. Mbuo maaih nyei nyungc-nyungc kuonx naanc fai maaih nyei baengc oc, ninh orn mbuo nyei hnyouv weic bun mbuo aengx haih buangh zuqc oc, bun mbuo haih orn mienh nyei hnyouv dongh mienh buangh zuqc wuov deix. Yiem Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'1 zaang da'3 yiemc hnangv nor gorngv mbuox mbuo oc. Naanc zingh naaic hnangv nor zoux. Hnangv nor nor mbuo sienx liuz Tin-Hungh mienh mbuo buangh zuqc baengc mbuo hnangv nor zoux oc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, da'yietv oc, mbuo zuqc guangc nzengc mienv nyei jauv, mienv hnamv nyei jauv, loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc oix zuqc ei jienv Ging-Sou. Mangc gaax Ging-Sou hnangv nor njaaux taux butv baengc mienh, Ging-Sou hnangv nor njaaux taux. Hnangv Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc jiex nzengc. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh maaih haaix nyungc kuonx naanc, maaih haaix nyungc baengc, ninh ganh oix zuqc daux gaux. Yie heuc tov jiu-baang mienh gox daaih tengx daux gaux. Weic naaiv mbuo nyei jiu-baang nyei mienh oc, haaix dauh mv longx ninh mbuo ganh daux gaux liuz, yiem ndie-sai biauv mbuo nyei jiu-baang mienh mingh tengx daux gaux. Naaiv hnangv nor, mv maaih gorngv zuqc zoux norm leiz-baaix. Mbuo mv gunv gorngv mbuo ndaam mengh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh fai oc, mv baac mbuo zuqc gengh ei jienv zoux. Se gorngv mbuo gengh ndaam mengh sienx Tin-Hungh mienh, mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Mv dungx sienx zorpc, mv dungx gorngv muangx, o, maaih mienh camv gorngv hnangv nor zoux, camv naaic mv maaih leiz gorngv zuqc. Mbuo zuqc mangc gaax Tin-Hungh nyei waac gengh hnangv nor njaaux taux. Naaiv doix-doic mienh naaic mbuo zuqc mangc taux Tin-Hungh waac, zaah taux Tin-Hungh waac hnangv nor njaaux taux mbuo butv baengc nyei jauv naaic mbuo gengh zuqc hnangv nor zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo butv baengc nor mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei hnamv nyei jauv, mbuo nyei hnyouv liuz bun mbuo sienx mv zorpc nyei jauv. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo butv baengc oc, mbuo zuqc kaux mbuo nyei Ziouv. Mbuo yaac zuqc dorh mingh ndie-sai lorqc, mv baac mbuo zuqc kaux mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh njaaux nyei waac zoux. Weic zuqc haaix nyungc oc, Tin-Hungh gorngv mv gunv mbuo buangh zuqc naanc zingh, kouv naanc, hoic maengc nyei jauv fai maiv maaih haaix nyungc haih leih ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Lomaa Sou da'8 zaang 28 yiemc gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh hnamv gorngv mbuo maaih haaix nyungc mbuo buangh zuqc ninh goux jienv mbuo nyei. Weic naaiv jienv nyei oc, mbuo haih hiuv duqv zien leiz. Nduqc nyungc naaic mbuo mienh haih hiuv duqv oc, haih hingh jiex, haih mv sienx zorpc mienv nyei jauv daaih zorpc Tin-Hungh nyei jauv naaic, mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yo^han Sou da'8 zaang 32 yiemc gorngv, meih mbuo ziouc hiuv duqv zien leiz, zien leiz oix bungx nqoi meih mbuo. Maaih ziex dauh mienh sienx Tin-Hungh daaih oc, mv baac ninh mbuo zorpc zuqc zuiz, zuqc mienv nyei jauv ndoh jienv ninh mbuo hnangv zinh ndaangc nor, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv zien leiz, ninh mbuo mv ei jienv zien leiz zoux. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo nyei maengc naaic mbuo buatc oc, zoux haaix nyungc baac hnangv zinh ndaangc loz-hnoi mienv nyei jauv nor hnangv. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv sienx liuz Tin-Hungh duqv bungx nqoi gorngv, liuz daaih hnangv zinh ndaangc nor ei jienv loz-hnoi jauv zoux, wuov zuqc hnoi daaih baav zungv aengx gauh kouv deix zinh ndaangc nyei jauv. Mv baac horpc zuqc njien-youh jauv ninh mbuo mv hiuv duqv. Mv baac weic zuqc ninh mbuo mv duqv bungx nqoi, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv zien leiz, ninh mbuo mv hoqc taux zien leiz, ninh mbuo mv doqc taux zien leiz. Butv baengc weic ziex diuc jauv oc, mbuo hiuv duqv naaic. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo zaah mangc gaax mbuo ganh. Yie butv nyei baengc weic zuqc yie zoux nyei zuiz, zorqv mv zeiz weic zuqc yie zoux zuiz. Mangc gaax yie zoux, yie hnangv nor haih zorc dongh yie zoux nyei, zorqv zoux zuiz nor yie zorc. Mv zeiz zuiz oc, mbuo heuc mienh tengx jienv daux gaux, mbuo maaih sin zaangc nyei baengc. Maaih camv nyei oc, mbuo naaic, mbuo nyei sin naaic daic jienv njiec, daic jienv njiec. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, aav lamh 40 hnyangx naaic yie mv maaih jiex jaaiv mun, mv maaih jiex ba'dauh mun, kov jiez gorn maaih. M'zing jiez gorn mbuo jienv mingh. Zinh ndaangc naaic maaih ziex nyungc mv hoic taux, ih zanc jiez gorn hoic. Lunx nyei ziangh hoc naaic mv maaih allergy. Ih zanc naaic maaih haaix nyungc ga'naaiv cong zuqc, ndau ndiangx-biangh ndortv zuqc yaac hoic taux mbuo, weic zuqc mbuo nyei sin yienc jienv mingh, gox jienv daic jienv mingh, mbuo maaih ziex nyungc. Naaic mv zeiz gorngv mienv hoic mbuo, mbuo nyei sin yienc jienv mingh hnangv nor hnangv. Naaic jienv nyei bun mbuo gorngv taux naaiv oc, ih zanc zorqv mbuo mv longx oc, mv zeiz gorngv mbuo dorngc Tin-Hungh. Zorqv mbuo nyiemc liuz mbuo zuiz mbuo zaah liuz nor, mv zeiz gorngv zinh ndaangc mbuo dorngc mienv oix zuqc ziec dangh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mv longx mbuo zaah liuz mbuo nyei maengc. Mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en zingh bun yie mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei en gaux bun mbuo haih diev duqv. Naaiv hnangv nor jienv nyei bun mbuo, mbuo mv zuqc tiuv daaih hnangv zinh ndaangc nor zuqc zoux norm leiz yiem biauv. Daaih se gorngv mbuo hnangv nor zoux liuz nor, daaih Tin-Hungh gauh a'hneiv yie, daaih yie gauh longx deix. Tin-Hungh ninh haaix zanc a'hneiv meih? Tin-Hungh haaix zanc ninh cau fiem taux meih, ninh hnamv meih, mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv bun meih, ninh mv hnamv meih. Ninh guangc ninh zuiz, ninh bun jaaix jiex nyungc meih oc, bun ninh nyei Dorn Yesu Giduc meih. Maaih haaix nyungc ninh mv bun meih? Mv maaih nyungc oc. Baamh mienh mbuo orqv nyei, zungv mbuo nyei fu'jueiv tov longx nyei sic, mbuo zungv bun longx nyei sic. Zaangc Diex naaic, maaih haaix nyungc ninh mv bun mbuo? Mbuo buangh zuqc nyei sic yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo nyei sin naaiv daic jienv mingh. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo, mv zeiz gorngv mbuo sienx nyei fim hei, fai mv zeiz gorngv mbuo zoux zuiz nzunc baav naaic. Sienx Giduc nyei mienh mbuo oix zuqc mangc Ging-Sou, oix zuqc ei dingc Ging-Sou, oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh gorngv heuc mbuo hnangv nor zoux, mbuo zuqc ei jienv mouh setv zoux. Mbuo haaix dauh butv baengc oix zuqc hnangv nor zoux. Hnangv nor mbuo butv baengc mbuo oix zuqc hnangv nor zoux, hnangv jienv Yaagorpc Sou hnangv nor gorngv heuc mbuo zoux. Sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo haih zaah mbuo ganh nyei maengc. Mbuo haih tov mienh tengx jienv mbuo daux gaux. Mbuo yaac haih diev duqv weic zuqc Tin-Hungh nyei en naaic gaux bun mbuo, bun mbuo nyei maengc naaic. Mbuo butv baengc nyei ziangh hoc naaic, mbuo buatc nyei, Tin-Hungh en gauh camv jiex bun mbuo. Mbuo buatc mienh nyei en yaac gauh liouc taux camv bun mbuo nyei maengc. Corc mbuo zaah liuz mbuo ganh nyei maengc, hnangv Yaagorpc Sou gorngv nor, heuc mienh daaih tengx jienv mbuo daux gaux. Mbuo lorz ndie-sai daaih bun mbuo nyanc nyei ndie, tengx jienv mbuo nyanc. Mbuo faix fim do mbuo zorqv bieqc yiem mbuo nyei nzuih nyei jauv. Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo bungx laangc Tin-Hungh, sienx wuonv ninh. Mbuo zuov jienv wuov norm ziangh hoc dongh mbuo aav lamh oix duqv buangh ninh. Haaix zanc mbuo nyei qiex dangx wuov zanc oc, mbuo duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Mbuo mangc mv duqv norm ziangh hoc oc. Maaih deix mienh oix ziangh naaiv lauh gorqv, mbuo oix ziangh naaiv lauh weic zuqc mbuo oix caux mbuo nyei hmuangv doic hnangv. Haaix zanc qiex dangx wuov zanc mbuo caux Tin-Hungh yiem aqv oc. Mbuo mv zuqc maaih mienh fungx, mv zuqc maaih mienh zoux haaix nyungc, mv zuqc mun, mv zuqc kouv, mv zuqc ngorc. Mbuo duqv longx nyei dorngx, duqv buangh zuqc mbuo nyei Ziouv hmien doix hmien. Maaih haaix dauh mv oix naaic? Haaix dauh oix naaic nyei oc? Mv baac yiem naaiv camv baav mbuo buangh zuqc nyei sic oc, mv duqv bun mbuo tuix bouc, mv duqv zuotc jienv mienv nyei jauv zoux, mv duqv mangc mienh zoux nyei sic daaih zuotc jienv zoux, mv duqv hnamv taux loz-hnoi jauv hnangv nor zoux, yie mbuo hnangv nor zoux. Naaiv maaih deix bun mbuo siang-sienx nyei siang nyei oc. Loz deix mbuo sienx daaih lauh mbuo haiz camv nzunc aqv. Mv baac mbuo nzuonx mingh mbuo ganh zaah mangc gaax Tin-Hungh oc. Mbuo buatc nyei fai oc, dongh mbuo mv daan gorngv mbuo zaah mangc Tin-Hungh nyei waac, mbuo mangc gaax dongh ga'nyiec janx dongh ninh mbuo mv sienx jiex mienv nyei jauv ninh mbuo zoux hnangv mbuo zoux nyei fai? Buatc bun norm baengc, buatc maaih mv dien sic, buatc zuqc mingh zoux norm leiz fai oc? Mbuo buatc mv maaih hnangv nor zoux. Mv baac zoux haaix nyungc mbuo Iu-Mienh hnangv nor zoux? Mbuo Iu-Mienh hnangv nor zoux weic zuqc ninh mbuo sienx zorpc mienv nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo dorh daaih tiuv hnangv. Maaih deix mv daan gorngv tiuv hnangv, ninh mbuo dorh daaih zorpc jienv, daaih zorpc jienv, liuz hnangv nor zoux daaih oc. Maaih deix mienh mbuo zoux gau zungv pien gau, pien gau Tin-Hungh nyei waac. Mienh nzuonx seix mi'aqv daic caux gorngv, O, tov Tin-Hungh dorh, tov fungx, tov fungx. Mv zeiz Ging-Sou njaaux jauv yietc deix oc. Butv baengc nyei jauv baac tov Tin-Hungh zorc naaiv, Tin-Hungh zorc wuov. Deix baav Tin-Hungh mbuo butv baengc daaih bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo maaih kouv daaih bun mbuo mv hanc taux ziex nyungc. Deix baav mbuo maaih mv deix baengc naaiv bun mbuo zanc-zanc bangc kaux Tin-Hungh. Corc mbuo mv maaih naaiv baengc nor, mbuo zungv mv gan longx Tin-Hungh, mbuo zungv mv muangx Tin-Hungh waac. Corc mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, tov meih guangc yie mbuo zuiz, dongh yie mbuo sienx zorpc nyei jauv, dongh yie mbuo hnamv zorpc nyei jauv, zorpc mienv nyei jauv daaih yienc, daaih zorpc zuqc meih nyei lingc, meih nyei leiz. Meih nyei da'yietv diuh lingc gorngv cuotv liuz meih maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo mienh camv nyei sienx daaih, yie mbuo zuotc jienv tiuv loz-hnoi jauv daaih zoux hnangv, mv yienc nzengc yie mbuo loz nyei nyungc-nyungc, mv bun nyungc-nyungc jiex nzengc, corc zuotc mienh zoux waaic nyei sic, doix-dekc taux Lomaa Sou 12 zaang da'nyeic yiemc, baamh mienh zoux nyei mv horpc Ziouv, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mv baac yie mbuo corc zuotc jienv loz nyei jauv zoux. Zoux gorx yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh zoux nyei sic zungv yietc aac mv lengc. M'daaih zuotc jienv mienv nyei jauv zoux hnangv, loz-hnoi mienh nyei jauv nor hnangv. Liuz bun ninh mbuo mangc zungv mangc mv hiuv. Zinh ndaangc gorngv Tin-Hungh, mienv, ih zanc gorngv Tin-Hungh. Daaih dongh naaic hnangv. Cuotv liuz naaic mv maaih nyungc yienc aqv zoux gorx. Ziouv aah, tov meih guangc yie mbuo zuiz, Zaangc Diex. Yie mbuo benx cing-nzengc nyei fingx, Ziouv ginv daaih wuov fingx mienh, benx Ziouv nyei sai mienh, fu-sux Ziouv nyei mienh, hnangv Bide gorngv nor. Bun yie mbuo gengh zoux ei jienv Ziouv, bun yie mbuo gengh bungx laangc nyei zoux horpc Ziouv. Zaangc Diex, mv gunv hnangv nor baac bun yie mbuo mouz laanh mienh ginv yiem yie mbuo hnyouv hnamv taux gorngv yie mbuo zuqc zoux horpc Tin-Hungh, jienv jiex yiem yie mbuo maengc, lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv hnangv. Cuotv liuz naaic ga'nyiec nyei mienh gorngv, ga'nyiec mienh mangc taux, mv gunv ninh mbuo hnamv taux, dongh mv gaengh hiuv duqv wuov deix, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih njaaux ninh mbuo taux Ziouv nyei zien leiz, bun ninh mbuo haih goiv yienc daaih ei jienv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo jiu-baang jiex daaih naaiv deix 12 hnyangx, bun buatc jiu-baang nyei mienh gengh maaih hnyouv haih yienc, haih ei jienv Ziouv nyei waac. Tov Ziouv weic zuqc ninh mbuo haih zoux duqv horpc Ziouv, tov Ziouv ganh tim bieqc jiu-baang, Zaangc Diex, tim bieqc dongh mv gaengh sienx nyei mienh, bun mienh ganh haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv, bun ninh mbuo nyiemc ninh mbuo zuiz, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv, duqv zipv siang-ziangh maengc, weic ninh mbuo sienx kaux Yesu Giduc oc, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo maaih baengc wuov deix yiem naaiv. Tov Ziouv ganh korv-lienh yie mbuo, Zaangc Diex. Maaih ziex dauh maaih sin zaangc nyei baengc, maaih deix maaih mienh maaih hnyouv nyei baengc, maaih deix maaih nqorngv-famv nyei baengc, maaih ziex nyungc, maaih hmuangv doic nyei baengc, ziex nyungc hoic taux ninh mbuo. Mv gunv ninh mbuo maaih haaix nyungc baac, yie mbuo sienx dingc gorngv ninh mbuo mingh lorz Ziouv, Ziouv gengh gaux bun ninh mbuo. Meih nyei en gengh gaux bun ninh mbuo. Meih nyei hnamv gengh gaux bun ninh mbuo. Meih zoux ninh mbuo ndie-sai haih zorc sin, haih zorc hnyouv, haih zorc lingh wuonh nyei baengc, bun ninh mbuo haih mingh tutv njiec ninh mbuo nyiex nyei hniev nyei ga'naaiv yiem ninh mbuo diqc daanx, haih tutv njiec yiem Ziouv nza'hmien oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.